hih leitungah mihing in i piang nak leh i nuntakna sungah khatvei teitei hamsatna, guallelhna, lungkiatna le leitung haksatnate i tuak zel ding thu khat ahi hi. Tua bang haksatnate i tuak hun ciangin bang tungah kinga in, kua kiangah i lungkhamnate ko in, koi bangin i haksatnate i kantan zel hiam? Tua bang thute i tuak hun ciangin koici mainawt in bang tungah kinga i hi hiam? Ahih kei leh kua kiangah i lungsim sungkhia i hi hiam cih thu in i nuntakna sungah a thupi mahmah thu khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh hamsatna, lungkiatna, lametpeinate i tuak hun ciangin kuamah in hong theihpih loh a kiu khat tek panin i kingakna mun khat tek mikim in i nei a, tua haksat huna i kingakna bulpi mah in ni khat ni teitei ciangin bang hiam na bulpi cih hong kilangkhiasak ahih lam na phawk kha hiam? Pawlkhatte i hih leh haksatna le beidonna i tuak hun ciangin leitung ci le sa deihna ahi kham theih, kuih theih le zu le sa tungah i kinga thei zel hi. Pawlkhatte leuleu ciangin nu le pa, lawm le gualte muan le suan belhin nei-in amaute tungah kinga zelzel a, ahi hangin mihing mah ahih manun a lametna zahin kuamah in huh zo tuan sam lo uh hi. Tuni-in nang e, koi zaw ah na kinga hiam? Na lungkhamnate, na haksatnate na mangngilh theih nangin kham theih, guih theih zu le sa tungah a kinga zelzel khat na hih leh khial tuan kei teh. Mihing ngeina, ci le sa deihna ahi hi. Ahi hangin tawmvei sung hong khamsak thei zu le zate in i lungkhamna, i haksatna, i dahnate hong beisak tuan lo a, tawmvei sung bek mah hong mangngilhsak in i haksatnate hong zawhpih zo tuan lo a, mindaina le sihna tawh hong kizomtosak thei zaw lai hi. Innkuanpih, lawm le gualte tungah a kinga mi khat na hih leh na haksat mahmah laitakin na lawm dangte sinpi loh tawh zong na kituak kha thei zel a, na lametna zahin kuamah in hong panpih zawh loh ciangin lunglengin na hehna le na hamsatnate hong kibehlapto thei zaw kan lai hi. Ahih kei leh hong huh zo, hong panpih zo sunsunte in zong khatvei nihvei kan bek hong huh zo uh a, thumvei livei hun ciangin mihing ngeina mah bangin hong cimtakin hong huh, hong panpih den zo tuan lo uh hi. Tua ahih leh zu le sa tung kingakna in hong lungnuamsak, hong gualzawhpih tuan lo a, innkuanpih lawm le gual tungah kingakna in zong sawtvei kikhom tuan sam lo hi. Tua ahih manin koi bangin i hamsatna, i lungkhamnate kantanin kua kiangah ko tawntung ding i hi hiam? Lai Siangtho sungah, "Vangik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding hi," a cih mah bangin, i nuntakna ama lim le mel bangin hong bawl ahi i lawm hoih pen i biak Pasian tawh hun i lak ding kisam pha mahmah hi. Hamsatna, lungkhamna le beidonnate na tuak hun ciangin Topa tawh hun la zaw in. Bang hang hiam cih leh ama hong itna in ciangtan nei lo a, cimtak hun cih zong om ngei lo hi. Na inn kongkhakte khak in, na social media-te le leitung tawh na kizopna kongkhakte khaktan inla, Pasian tawh hun la in, ama tungah na lungsim khempeuh sungkhia in hopih zaw in. Bang hang hiam cih leh hong cimtak ngei lo, i sapsimin hong dawng den, i lawm hoih pen in van le lei a bawl i biak Pasian bek mah ahi hi. Tua ahih manin hamsatna, lungkhamna, lametbeinate na tuak hun ciang na kiangah hong umpih den, hong nusia ngei lo Jesu in nang a hong huh dingin a kigingsa in a om lam mangngilh kha kei inla, tua Jesu tawh na hun hoihte zang khawm zaw in. Ama kiangah na kisapna bangbang ngen tawntung in, bang hang hiam cih leh vantungah a leng vasate nangawn a guaksuaksak lo Topa in nang le kei nuntakna hong guaksuaksak lo zawkan ding hi lo ahi hiam? Tua na tuak hamsatnate in ni khat ni ciangin na teci ding ahih lam mangngilh kha kei inla, tua na hamsatnate hong zawhpih ding Jesu kiang lungdam na koh ding zong mangngilh kha kei in. I lawm hoih pen Jesu, i sap hun simin hong dawng den Jesu. Mihingte in hong cimtak zelzel mah taleh hong cimtak ngei lo, itna kip tawh hong it den i lawm hoih pen ahi Jesu bek mah ahi hi. Tuni-in Jesu nu le pa le lawm le gual hoih penin a zang thei dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen.